Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua maua se avanoa o lenei foi itumalo e fai ai foi se sao aua le Tulafono Tau Faaofi o le Tala Faatatau o le Tupe 2026/2027. E talitonu o lea ua saoialo le tautega ma le taliga o le sua i le paia o le Maota i lenei vaega o le aso. E momoli atu ai foi le faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai faapea foi le Failautusi ma le mamalu o le Fono mo le tausiga ma le vaaiga o le tatou Palemene. Ia, e ese foi lagona o lenei aso, e pei ona silafia o le taimi muamua foi lenei ua tulai ai lenei sui usufono i totonu o le Maota Fono i Tiafau nei. O lona uiga o le a fou se taimi e tulai ai i totonu o le Maota lenei, o lona uiga o le lauga faataupou. Ia, o le lauga faataupou la lenei a Satupaitea, o lona uiga e leai se faauilavea e faatagaina. O Samoa fai mai e matafanua i Malaefonoa ae siufanua i eleelesa o Asiata ma le Tonumaipea. O fanua e tausi e le lauga a le Alataua. Aua e tele anoano o fetu o le lagi, a ua iloa lava fetu folau. E tele foi matamatagi o le atunuu, a ua iloa matagi folau ai Samoa ma ona tootoo. Aua ua manino ona tupua tausi, ua iloga foi ona malae taua, e afua ai le malu o aiga ma nuu, e sei ai le talalelei ma nanea ai le tautua i le Malo ma le atunuu. Ona manatu lea, o lea ua paia ma mamalu le Maota nei, ina ua folasi ulumanu pei o le upu e fai i le faiva o Lagitau. Ua ooootutu foi le tai e pei o le upu i le mataiga a tautai, aua le malutauee ma le malu maualuga o le fesilafaiga i lenei taeao na liugalua. Ua mamalu ai le Maota i Tiafau nei, o le Maota fai mai e le atumatau tulutuluina, a o le fale e atofuli aua ua se taotoga i asa lona anofale. E pei o le tala ia Toa ma Fiti Maupologa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faatulou ma faatalofa atu i lenei vaega o le aso i le Fonousu a Samoa e pei ona i ai le tatou Palemene nei. Faatulou i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai ma lo oulua sa seelua, aua le tautuaina o le Maota Fono o Samoa. E faatalofa atu i le afio o lau Afioga i le Taitai o le Malo, lau Afioga i le Palemia, lau Susuga Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Schmidt, lau Afioga i le sui usufono mo Gagaifomauga 3, ae o le lupe faalele foi a lenei itumalo, e vaeatu le afio o lau Afioga Asiata Leuatea Polataivao Fosi Smith. Lau Tofa i le Vaimalae e falefa ia oe Tumua, e ono ia te oe Pule. Le afio o lau Afioga i le Sui Palemia, lau Afioga Mulipola Anarosa Molioo Ale, le Afioga foi i le Minisita o Tupe, a o le Taitaifono foi a le Sapatea Sports Hub. Palauli ma Satupaitea, ae Sui Taitaifono ai au. E faatalofa atu i le afifio o Afioga i Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago. E faatalofa atu i lena Itu o le Malu i le afio o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, lau Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi. Afio lau Afioga i le Sui Taitai, lau Tofa Lauofo Fonotoe Pierre Meredith. E faatalofa atu foi i lau Afioga i le Sao Faapito ma le mamalu o faipule o le Maota. E faatalofa atu foi i le afifio o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Pulega ma Faalapotopotoga a le tatou Malo, faamalo le galulue, o outou lava o vae ma lima aua le tautuaina o le tatou Malo. E faatalofa atu foi i lau Afioga i le Failautusi ma le Sui Failautusi ma le mamalu o le tatou Ofisa o le Fono, faapea foi Samoa ua mafai ona tatou mafuta i lenei vaega o le aso. E faatalofa atu foi i le tapuaiga a lo tatou atunuu, mai lava i ao seia oo i ona iu, tupu ma ee, aemaise foi faleupolu, faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, e oo lava i a tatou fanau. E faatalofa atu foi i le tapuaiga faanonogamanu a le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se tovine. Matou te faatalofa atu foi i so o se Samoa o lo o mafai ona faafogafoga mai i atunuu mamao. E faatalofa atu foi i le tatou motu i Sasae, le Faigamalo a Tutuila ma Manua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu o le Palemene, e fia afe atu foi se faatalofa i le tapuai mai a lou itumalo o Satupaitea. Faafetai mo le tapuaiga i lo outou faaaloalo maualuga ua mafai ai ona avea au ma outou sui e molimoli la outou tofa ma la outou uta aua le Maota o Samoa. Le susu o lo outou Aiga Samoeleoi, se tasi o aiga malosi i Samoa, aua le susu o Gasu ma Tavui, afifio Asiata ma Asiata ma Asiata, le nofo fealoaloai lo outou Aiga Sa Asiata, afifio Alo Lilomaiava, Tuimaseve ma Faanana, afifio Sa Valomua ma le Suafa o le Fauatea ma Tapaau, ae a le mamalu i le nofo ituaiga ia te oe le Alataua. Tapuai maia se i avea lou tagata faatauvaa e fai ma outou fofoga e molimoli se tatou sao aua le Tala o le Tupe, Tulafono Faatatau Tala o le Tupe ua taoto nei i le Maota nei. O le Tala o le Tupe e pei ona silafia, e le o se tamai tupe, $1.3 miliona. O lona uiga e tatau ona avatu le faafetai i le Afioga i le Minisita faapea le Ofisa Sili ma le mamalu o le Pulega o le Vaega o Tupe, i lo outou galuega faigata, fitaituga, tau faasoasoaina o le tamaoaiga ina ia tofu le gogo ma si ana i'a, itumalo e 51 aua se manuia o lo tatou atunuu. E analeila sa vili mai ai se… e i ai nisi o le matou itumalo sa vili mai faapea mai, o le tele o lauga a le Maota lenei, e faafetai i le Afioga i le Minisita ma le Ofisa Sili o Tupe ma le Vaega o Tupe. O le latou tala, O fea ea o i ai le Minisita Lagolago o Tupe? E le o taua mai lava i se lauga a se sui usufono, po o le mea o i ai i i pe leai. Ona aumai lea o le latou faafetai faapitoa i le sui usufono lea o Palauli 2. Pau lea o le sui usufono na faafetai mai i le Minisita Lagolago i lana fesoasoani. Ia ou tali atu i ai i le itumalo, se o faiva o Fiti e lililo. Ioe. O le autu o le matou Metotisi ananafi, fai mai le autu, leai se mea lilo e le faaalia. Po o fea lava e te auauna i ai, e silafia e le Atua. Fai atu lea i le matou itumalo, ia, pe tou te le iloa, a o la e silafia e le Atua. O lea ou te tu i tua o le Afioga i le Minisita, Tamaitai Minisita, e uu le faguvai ma uu le fualaau pe a lagona le vaivai, ona e le faigofie le galuega. O le galuega lena o lo o fai e le Minisita Lagolago. O le mea lea, faafetai atu i lau Afioga i le Minisita ma le mamalu o le Matagaluega. O le mea sili lea ua faafofoga mai lou itumalo, leai o la e faalagi o au o le Minisita Lagolago o Tupe. E faataua e lenei itumalo Tala o le Tupe, Vaega 1, faatauaina o aiga. Alu sao lava le fesoasoani aao ma lima o le aiga mo se manuia o le aiga. E ala lea i le tatou poloketi lea o le pepe seia oo i le 3 tausaga. E talitonu ua silafia uma e le tatou Maota nei ma le atunuu faamanuiaga o lea poloketi. Lona lua, o le siitia lea o le penisione mo tagata matutua ausia le 70 tausaga ma luga atu i le $500 i le masina. E le o se tupe laitiiti. O le mau a lenei itumalo, a faapea o lea e soifua uma mai le tama ma le tina, o lona uiga, $1,000 i le masina, $500 i le 2 vaiaso. O le mea lea o lea e matuai lagolagoina ai e lenei itumalo le Tala o le Tupe, ma au foi, vaeatu le paia o le Maota. O tatou aiga i Samoa nei, e tele lava ina nonofo faatasi, extended family, o matua, o fanau ma fanau. E i ai foi la aiga ua tai 80 ma ona tupu matua, a ua tai 65 le fanau ma le toalua. O lona uiga, 300 le atalii lea ma le toalua, 600, ma le 1,000 matua lea ua 70 ma ona tupu, ia faitau ifo e oe, 1,600 a le aiga i le masina. Afai la e i ai ma se tagata e i ai ni manaoga faapitoa, 300, ia, $1,900 a le aiga. O le mea lea e matuai faamamafaina ai le lagolago a lenei itumalo, ona o nei faamanuiaga alu sao lava i totonu o le aiga. O le mau a lenei itumalo, a manuia aiga, manuia le nuu. A manuia le nuu, manuia le itumalo. A manuia itumalo e 51, o lona uiga, ua manuia le tatou atunuu. Mau lena a lenei itumalo. Lua, o lea ua oo atu foi faamanuiaga i itumalo. Ua avatu le pule faitalia i itumalo e ala i le Fono Faavae, lufilufi ma vaai ni atinae lelei moomia ma manaomia mo le manuia o le itumalo. Manuia aiga, manuia le itumalo ma le atunuu i lona aotelega. Tasi ia tulaga e matua lagolagoina ai e lenei itumalo le tatou Tala o le Tupe. Ae molimauina foi e lenei itumalo, e i ai foi itu lelei o lo o afifi mai ai i tua o lenei poloketi, penisione a tagata matutua. Aisea? Aua foi o le a naunau tagata ia faaumiumi le soifua, vaaia lelei lona soifua maloloina, ina ia aulia le 70 tausaga, selesele le $500. O lona uiga, o ai na iloa po o le isi Tala o le Tupe lata mai o le a faapea mai ai, o le a sii le penisione mo tagata e 80 agai i luga le matua. O lona uiga, o le a leai se isi e le fia soifua umi. O le a tausi lona soifua maloloina. O lona uiga o le au vaega taumafa tapaa, o le a le toe taumafa tapaa e ma'i ai. Taumafa ava malosi, le toe tago i le ava malosi e gasegase ai. Ia, ma vaai meaai tatau mo le soifua maloloina, ina ia maua, le iloa pe te i ua 1000 le tagata e 80 agai i luga, ia, 2000 a le ulugalii, manuia ai lo tatou aiga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le isi vaega e ave ai le faamalo a lenei itumalo i le tatou Matagaluega o Tupe Maua, Vaega o Tupe, i le lelei lea ona faatinoga o ana galuega, le vaaiga lelei ma le faasoasoaina o tupe. I le tulaga lea e pei ona o lo o lelei lava faipaaga ma tatou trading partners ma donor partners mai fafo, o lo o aumai lava a latou fesoasoani, e le gata i fesoasoani faameaalofa, a o fesoasoani foi mo mea o budget support mo tatou Tala o le Tupe. O i o lo o tau mai ai le lelei faafoefoe o le faatinoga o galuega a le tatou Ofisa o Tupe. O lea foi sa fesili se tasi pe le o tau musua tatou partners nei i fafo faapea po o lelei ona faatino tupe, le faaaogaina o tupe. Ae faafetai o lea e maua mai le lipoti o lo o lelei lava a tatou faiga paaga. O lea foi e fuafua faapea o le masina fou e malaga mai ai le IMF Article Board e fono ma le tatou Malo, e aumai ma silasila i le faaaogaina o tatou tupe ma aumai le fautuaga, ia ma aumai foi nisi fesoasoani mo le tatou faigamalo. Faafetai atu foi, le itumalo lenei na o le faafetai lava. Faafetai atu foi o lo o maua tala o le Tupe, o lo o lelei lava le tatou cash flow i totonu o Samoa nei, o lo o saogalemu i se tulaga lelei, leai se mea o faapopole ai. E faapena foi i tatou tupe teu i le faletupe tutotonu i atunuu i fafo, tatou foreign reserve. I faamaumauga foi o tatou aitalafu, ia, e maua lelei e lenei itumalo, ua tele lava le togitogi aitalafu a le tatou faigamalo. E pei ona silafia, o tupe ia totogi faatulafono. E muamua lava, so o se Tala o le Tupe e muamua lava aveese tupe ia totogi faatulafono, tatou loans. Lea ua matauina e lenei faigamalo, ua faamaumauga lea i le 24/25, faaiuga 2024/2025, ua oo ai i lalo i le $760 miliona aitalafu a tatou la e totoe. E tusa lea ma le 21.2% o le GDP. A tatou mafaufau i ai, o lea e tele lava le threshold e toe mafai ai ona fai a tatou loan. O lea e toatele i le matau atu i nisi foi o sui usufono sa saunoa ua fia tietie i le vaalele, fia maua se vaalele. E faapena foi Satupaitea, fia tietie i le vaalele. Ana finagalo le Malo e aumai taeao le vaalele, e aumai. E miliona le threshold lea e mafai ona loan ai le tatou faigamalo. Ia ae talu ai, e i ai foi mea o lo o ave i ai priorities a le tatou faigamalo, tuu atu lea o le vaalele i tua tatou te tau fai share uma i ai, ina ia mafai ona tatou vaaia meatotino a le tatou Malo e ala i le vaalele e pei ona finagalo ai nisi o sui usufono. Lau Afioga i le Minisita, ona oo mai lea o lenei itumalo i tulaga o mea tau faafetai. O le itumalo lenei e le talosaga, na o le faafetai lava. Lau Afioga i le Minisita o Punaoa Faalenatura, e momoli atu le faafetai a lenei itumalo. 2 masina talu ai sa taunuu atu ai le tatou Ofisa, le tatou Matagaluega e asia le taligalu a lenei itumalo. Lea la ua vaaia e lenei itumalo ataata o taulelei. E moni e fou le sui usufono i le Maota lenei, ae o le talosaga sa talosagaina atu i le isi 5 tausaga talu ai e le sui usufono o lenei itumalo. Lea la ua ou sau e faaauau, ae faafetai o lea ua oo atu le tatou Matagaluega, ma ou te talitonu, ia e le o toe mamao. O lo o faatali mai foi le tatou itumalo, e afio atu foi, ia tatou galulue faatasi i le faatinoina o lea galuega. Faafetai foi i le Minisita o Galuega Tetele, lea ua vaaia foi aemaise o le tatou Pulega i Salafai le LTA, ia ua amata ona toe faaleleia auala o lou itumalo, toe reseal auala ua amata ona leaga i le main road, e i ai foi ma nai auala na e taloto i totonu. Faafetai foi o lea ou te iloa, o lea foi o le a faagasolo atu isi auala taloto lea e kolosi mai totonu o le falemai, ona o le manaomia tele o lea auala mo le tatou falemai i Satupaitea. E momoli atu foi le faafetai i le Minisita o Faatoaga, lea ua ou maua faapea o lea o le a avatu le masini, le isi masini lea i Nuu e tuu i o ia matou i Palauli 2 ma Palauli 3 ma Satupaitea, aua le faaaogaina foi i faatoaga. Lea ua faatalitali mai, e manaia le avatu i Satupaitea, e i ai inisinia la e i ai a faaletonu e mafai ona matou faia. O le a matou faatalitali mai ma nai ou uso sui usufono ia i le masini ua uma ona lua talanoa ai ma le sui usufono o Palauli 3. Lau Afioga i le Minisita o Falemai, e momoli atu foi le matou faafetai, o lea ua e saunoa o le a toe avatu le fomai i Satupaitea. Lea ua maea ona fau le fale, uma lelei ona fau le fale, faaola le power, faatotoga, faaola le vai, toe lava o se fomai. Ae faafetai i lau tofa, o lea o le a avatu le fomai mo Satupaitea. E pei ona silafia, o i lea e gasolosolo mai ai Palauli 2, Palauli 3, ia ma nisi foi o Palauli 1 i le tatou falemai lea i Satupaitea, aemaise lava pitonuu ia o Palauli 1 lea e latalata mai i inei ia matou. O lea foi e vaaia nai o latou tagata o lo o sulu mai i le tatou falemai. Ae faafetai atu i lau Afioga i le Minisita o Falemai, ia, o lea o le a aumai le falemai. Mo le silafia, a le malosi lava sui usufono e vaai le latou falemai, e le tu foi i se tulaga lelei. Ua uma ona matou, lea foi sa saunoa atu le matou sui usufono nei, le sui usufono o Palauli 2 ma 3, ia, sa faaoo atu foi e tusa ai foi ma le latou finagalo, lea ua matou galulue faatasi. Ua tuu i totonu o le matou poloketi o le miliona, faaavanoa ai seleni aua le toe fausiaina o nisi potu, nisi faalava ina ia mafai ona autovaa atu i ai le mamalu o lea foi itu o le tatou motu i Salafai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ona oo mai lea o se matou faamatalaga e faafetai atu ai i lau Afioga. Ia, nai motugaafa ia, nai manatu vaivai foi ia o lenei itumalo, ia, aua le lagolagoina o le Tulafono Faatatau o le Tupe Autu a lenei tausaga 2026/2027. E momoli atu ai le faafetai tele mo lo matou avanoa. E faafetai atu ai i lo matou itumalo i le tapuaiga, aemaise lava le aufaigaluega totofi a le Atua i totonu o lo matou itumalo. E faatalofa atu i lou matua faaleagaga ia Viliamu Vaisa Gote ma le faletua ia Laupama, ia faapea foi faifeau pule o le Kolisi faapea foi le Matata Eseese ia Tuivanu ma Foua, ia faapea laumua e lua. Faamalo mo tatalo, faamalo tapuai. Ia manuia faiva o la outou auauna ona o la outou tatalo i le Atua e tusa ai foi ma taumafaiga e pei ona i ai se finagalo o le tatou nuu. O le mea lea, e momoli atu le faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia maua lau tofa, maua lou malosi, maua foi lou toafilemu aua le faafoefoeina o le Maota Fono a Samoa e le faigofie. Faamanuia foi le Atua i le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, Minisita Lagolago, le tatou Faigamalo. Faamalo foi le onosai i le la Itu, lau Afioga i le Taitai ma le Sui Taitai ma le mamalu o sui usufono, ia faapea foi le tatou Maota i Ofisa Sili o Pulega, o Samoa foi ua tatou mafuta, aemaise foi le mamalu o le tatou Ofisa o le Fono nei, aemaise foi le faafogafoga mai a le tatou atunuu o Samoa. Ia agalelei mai le Atua i toega o totoe o le tatou Fono. Manuia le aso.